السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نفهم حكاية ال mesure d'un angle orienté، واضح؟ باهي، par exemple لو كان ناخذ هنيكاتي deux cercles، واضح؟ donc باش ناخذ deux cercles. donc هذوما deux cercles الزوز باش ناخذهم de centre O، والزوز باش يكونوا orientés في ال sens direct، واضح؟ باهي، باش ناخذ هنيكاتي donc deux points، هنيكاتي باش ناخذ هذه ال point A وهذه ال point B، وهنيكاتي باش ناخذ العكس، donc باش ناخذ هذه ال point B وهذه ال point A، واضح؟ باهي، وحكاية أخرى عندي هنيكاتي donc اللي l'angle AOB باش تكون égale alpha، واضح؟ donc في les deux cas هذوما l'angle AOB égale alpha، واضح؟ باهي، نشوفوا توا كي حكاية ال mesure d'un angle orienté. باهي، كي نتحدثوا على ال mesure donc d'un angle orienté، par exemple l'angle OAOB donc on appelle mesure de l'angle orienté OAOB اللي باش تكون notée، donc ال mesure نتاع l'angle OAOB باش تكون notée OAOB، donc فوقهم الحكاية هذه، واضح؟ donc هذه notation نتاع ال mesure d'un angle orienté، واضح؟ باهي، donc on appelle mesure de l'angle orienté OAOB du réel ال réel هذا donc باش يكون défini كيما هكا. donc عندي ال mesure de l'angle OAOB égale alpha plus deux k pi avec ال k donc appartient Z. الحكاية هذه donc si l'angle OAOB est orienté dans le sens direct، واضح؟ donc ال mesure نتاع l'angle OAOB باش تكون égale alpha plus deux k pi avec ال k donc appartient Z. الحكاية هذه si l'angle OAOB est orienté dans le sens direct. اش معناها l'angle هذه orienté dans le sens direct؟ معناها كي نخرج من OA نمشي ل OB donc نكون نمشي في ال sens direct، واضح؟ كيما ال cas اللي عندنا هنيكاتي donc، كيما ال cas اللي عندنا هنيكاتي donc في le premier cas، donc هذا باش نسموه le premier cas، وهذا deuxième cas، واضح؟ donc هنيكاتي كي نخرج من ال OA نمشي لل OB donc قاعدين نمشي في ال sens direct، واضح؟ donc l'angle هنيكاتي باش تكون orientée dans le sens direct، donc هذه ال mesure نتاع l'angle اللي عندي، واضح؟ donc هنيكاتي قلنا كيما ال premier cas donc، واضح؟ وما ننسوش اللي ال alpha donc هي l'angle AOB donc اللي باش تكون donc positive، واضح؟ donc ال alpha هنيكاتي باش تكون positive. donc اذا كان l'angle نتاعي orienté dans le sens direct donc ال mesure نتاع l'angle باش تكون égale alpha plus deux k pi avec ال k appartient Z. ال cas الثاني تو كيتي donc. OAOB باش تكون égale moins alpha plus dk pi avec k appartient Z si OA OB est orienté dans le sens indirect. Donc إذا كان l'angle نتاعي orienté في ال sens indirect، donc أنا كي باش نزيد un signe moins. اش معناها l'angle orienté في ال sens indirect؟ معناها كي نخرج من ال OA نمشي لل OB، donc نكون نمشي في ال sens indirect. واضح؟ كيما عندي هنيكاتي donc في deuxième cas، donc هنيكاتي كي نخرج من ال OA نمشي لل OB، donc هنيكاتي قاعدين نمشي في ال sens indirect. واضح؟ عكس ال sens direct. OK، donc هنيكاتي باش نزيد signe moins لل alpha، وال mesure نتاع l'angle نتاعي donc باش تكون égale moins alpha plus deux k pi avec ال k appartient Z. واضح؟ Donc l'orientation نتاع l'angle هنيكاتي هي باش تحكم في ال mesure. واضح؟ Donc اذا كان l'angle orienté في ال sens direct، donc هنيكاتي باش ناخذ الفا اللي هي donc l'angle AOB، واذا كانها orientée في ال sens indirect donc باش ناخذ moins alpha. واضح؟ وما ننساش اللي ديما عندي plus deux k pi. باهي نشوف des exemples. Par exemple donc لو كان ناخذ هنيكاتي l'angle هذية، donc عندي هنيكاتي مثلا MN ML. واضح؟ Donc هنيكاتي عندنا l'angle LMN égale pi sur 3، ونحبو نعرفو donc les mesures نتاع l'angle orienté MN ML. واضح؟ Donc هنيكاتي عندنا l'angle MN ML orienté في ال sens direct، على خاطر كي نخرجو من ال MN donc نمشيو لل MN، donc قاعدين نمشي في ال sens direct. واضح؟ Donc l'angle نتاعي هنيكاتي orienté في ال sens direct. Donc هنيكاتي les mesures نتاع l'angle MN ML يتكتبو كيما هكا. Donc عندنا MN ML égale pi sur 3. Donc هنيكاتي ناخذ ال valeur كيما هي positive على خاطر l'angle donc orienté في ال sens direct plus deux k pi avec ال k appartient Z. واضح؟ باهي نكاتي كل valeur ناخذها لل k donc باش تعطيني une mesure. مثلا donc كي ناخذ k égale 0، donc نكاتي باش تعطيني ال MN ML égale pi sur 3 plus 2 fois 0 fois pi اللي باش تكون égale pi sur 3. واضح؟ Donc هذه واحدة من les mesures تاع l'angle MN ML. نفس الحكاية مثلا نجم ناخذ k égale 1، donc MN ML باش تكون égale pi sur 3 plus 2، هي باش نعوض ال k بال 1 fois pi، donc égale pi sur 3 plus 2 pi égale pi sur 3 plus donc لوطا عندي 3 والفوق باش يكون عندي donc 6 pi. واضح؟ باش نضرب من لوطا من فوق fois 3، donc égale 7 pi sur 3. Donc هذه c'est une autre mesure لل l'angle MN ML. واضح؟ Donc كل valeur ناخذها لل k باش تعطيني une mesure juste، donc نعوض ال k بال valeur نتاعها. واضح؟ باهي لو كان نشوفو توكيتي donc les mesures نتاع l'angle ML MN، Donc l'angle هذه باش تكون orientée في ال sens indirect. Donc كي نخرج من ال ML نمشي لل MN، donc قاعدين نمشي في ال sens indirect. واضح؟ Donc اني كنت باش ناخذ moins alpha، معناها moins pi sur 3. Donc اني كنت عندنا moins pi sur 3 plus 2 k pi avec k appartient Z. واضح؟ Donc مثلا كي ناخذ ال k égal moins 1، donc باش تعطيني une mesure لل angle ML MN. Donc ML MN باش تكون égale moins pi sur 3 plus 2 fois k اللي هي moins 1 fois pi، donc égale à moins pi sur 3 moins 2 pi، donc égale moins pi sur 3. هيك عندنا donc moins 2 pi معناها moins 6 pi sur 3 égale moins 7 pi sur 3. واضح؟ Donc هذه واحدة من les mesures نتاع l'angle ML MN. واضح؟ وكل valeur donc ناخذها لل k باش تعطيني une mesure. OK، به juste ثم حكايه اخرى لازمني نعرفها نكاتي اللي donc قلنا اللي ال mesure نتاع l'angle donc orientée، مثلا OA OB باش تكون notée كيما هكا، donc égale alpha plus deux k pi، donc وعندنا ال k appartient Z. واضح؟ باهي الحكايه هذا نجم نكتبها زاده كيما هكا، donc OA OB congrue à alpha modulo deux pi. واضح؟ Donc نجم نكتب كيما هكا والا نجم نكتب كيما هكا. واضح؟ الحكايه هذه نقراها كيما هكا، donc l'angle OA OB congrue à alpha modulo deux pi. Donc هذا كيفاش نقرا الحكايه هذه. Donc عندي l'angle OA OB congrue à alpha modulo deux pi، معناها l'angle OA OB égale alpha plus deux k pi avec k appartient Z. واضح؟ باهي donc هذه حكايه ال mesure d'un angle orienté. ان شاء الله يكون كل شيء واضح ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.